Tsheb vau lawm, tsheb vau, tsheb vau. Ua cas li lawm, kev ncaj ncaj cia li vau no li lawm. Tej zaum xam lav me ntsis xwb, tsis ua cas. Nyob hauv Vias no tsheb no. Kev ncaj no cia li, kev ncaj no cia li ntxeev tiaj nrov na los. Tej zaum yog lav nais pob. Kev tiaj tiaj xwb tiag ces tsis nyog vau na. Sob, iav tawg tas li yom. Iav tawg tag li. Tiaj tiaj xwb, yog ntxhab mas haj yam nyuaj siab. Ntxhab mas nyuaj siab. Mas na, tsoom kwv tij phooj ywg, tsav tsheb caij npus npis maj no xab loos, mus xab loos los ces txog thaum rov qab ces tsheb ntsoog tag no. Zoo saib kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj saib coob kawg. Tawg tag li iav. Txhob tsav ceev ceev na, qaug dej qaug npias los maj mam khiav na. Yuav ntxeev tiaj ces ib nyuag yuam kev me me xwb ces ntxeev tiaj li na, tsheb loj tsis zoo lus cav ne. Qab plab ne. Zoo qhov lub cav no tsis ua cas, tsis sib roj yom. Tsis sib roj tsis ua li cas na, mam kho dua na, yog thaum li no. Neeg tuaj saib coob kawg nkaus. Nyob hauv zos no xwb no, txawm ceeb li cas no xwb, tsheb no, tsheb pas dub na. Pab tus tswv khuv xim kawg, zuav ntau kawg. Li cas los mam ua siab ntev rov qab kho dua, tsuav tus neeg tsis ua cas. Mam khiav, lub caij no muaj neeg ua dej ua cawv coob heev, maj mam khiav. Peb kuv coj nej los saib li no xwb, peb mam sib cog saib dua lwm zaus na. Tau tsaug ntau rau cov pab saib.